di feçáil. Mostak hoódde, añára Arkan zomin loi deháiyum, Arkanor zominot mori deháiyum, Arkanor zominot tái deháiyum. Héndilla uggwá vidiyo deháiye, 27 sekend. Yían onorálla aññí di feçáil, onorá yían fúniyaré, onorá hoi faribá. Zudi Moloi Mustake hoiyé de hotá yían, cóitan Mustake hoiyé de hotá yían, Mustakor fua yó aijjó misá hotá hoór, óde añár baf tará dóra no foré en hoór. Tóile cóitan Mustake hoiyé de yían, tar koul ar de fel ki no, borabor no kiyá? Ítara de asé koumoré dúka diyé de, mozlum koum ibáre dúka diyé de. Ataullar 2016 Arkanor zominor mazé giyé, aijja 2025, ho bosór óiye? Takriban 9 bosór. 9 bosór óiye, 9 bosór koumoré, koumor zidún Arkan Salvation Armyr supporter accíl, ínoré horam fuke louha fán, suñi suñiyaré háiyaré, Ataullaye foicá zere zere zoma gorá foijjé, zikká zikká gorá foijjé, zedún maiyafuaindór zindigi loi kélaiyé te. Allaye aziya taré Mokkar de yíanor duniyar muúntun taré forisoi di félaiye, tattú córom no lager, córom uddá no lager. Taré te dár goi de, moidan sáriyaré dár goi de. Zodi te zodi hákiki mujahid óito, Arkanor zominor mazé fight goríyaré tattú mori dahá foitto. Te zodi hákiki mujahid óito, te Arkanor zominottú no nilto. Kiyá tar wada? Te Allah loi wada goijjíl yían. Tóile tará dúkabaz de yían, ítara katel de yían, ítara dhaháit de yíanor sabut Allaye tuáñra di félaiye. Yíar baade yó ARSAr manúic zine misá hásá hoiyaré aziya 18 Romzanor mazé Ataullaré Allaye dóriye, dórai diyaré deháiye. Aziya ódode 18 Romzan, 19 Romzanor mazé kissú manúic Ataullar fieldor mazé aijjó hotá hoódde, tuñí ki halali zonomor fua, ki najaiz fua? Tuñí fusár loiyaré hoó sai. Ekkán ainor dóil ekkán sorkar, Bangladec ekkán hókumote fura telibicónor mazé dahár, Bormattún Mogor telibicóne dahár, Bormar telibicóne dahár, ete dai ói de yían, híanoré deny goríyaré tuáñra de zi hotá gín hoór, tóile hotá hín háçibo né? Honódin no háçibo. Kiyá? Duniyar modde open ói giyé goi de ekkán hotá. Yíanoré cúbai faribá tuáñra? Tóile Allaye tuáñrare óde óde mokkar ókkolor fúañre ki goríbo? Hísab goríbo. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Ataullaye de mokkari goríyaré fura Ruáingar zomiroré ki gorí félaiye? Zala félaiye, hísab gorí clear. Tóile aziya foijjonto hái takriban 10-20 wá tokorilor mazé Ataullaré hótom goríballa aññí de asé fura koumoré zanai, mogor koume no fare kiyá? Koumor bútore eddur capacity nai, bahaduri nai. Kiyá óite átiyar asé. Mane ar 2-4-5 din age yó kemor mazé Ataullaye manúic maijjé diya. Mane, tóile Allaye katel ókkolore eddur de diya forsot. E forsot eddur diya, eddur beci kotol goijjé. Allaye hár dua kobul goijjé hoi no farir. Itarare Allaye hótom gorí daháiye, incállah. Tóile onora buzí faribá. Hók hoó de yián, batel hoó de yián, hás gorí aññí kemor maincóre hoiyúm de. Mane, hók hoó de yián, batel hoó de yiánore forók goríballa Allaye tuáñrare akole salim diye. Akole salim loiyaré onora faisala gorí, onora batel ókkolore sáza diballa, ze decót táko hé decór sorkar loi miliyaré batel ókkolore sorkarore dahái diballa. Zen niki Dil Muhammod Satkinna farar. Héndilla Ayub asé, héndilla Nobi Hussein asé, héndilla Daktor Yunus asé, zedún asé. Ín bekkún batel ókkol, Mogor keppa ókkol, Mogor dalal ókkol. Borma governmentor loi miliyaré Mog fúrat de bóle tará. Há? Mogor hé zaga no farar, Borma governmentor loi dalali cúru gorí dibá lage. Ói Daktor Yunus, ar hoto goríbi munafiki bazi? Buró ói giyós goi de ni, kobor de théng, duniyai de théng. Mane, tui duniyar modde siyasotor lain modde Borma loi self defense gorí buli hoi, jihad gorí buli hoi. Aziya Bormare tor bái banaiyaré Mogore hótom gorór buli hoi, ín ki gorá dili tui? Ói Moloi Dil Muhammod, Muhaddes sábor fua, tui ki moloi, ki olla, tui ki tor uçá ki? Ín ki hoó dile tuáñra? Hétolla hoóidde hái kempor maincóre, zidún manúic kempor mazé asó, onora zibá hídinna uggúa vidiyo banaiyóre duniyaittú modot magor, 200 manúic foijjonto joma ói, Moloi Zubair, Moloi Saleh, Moloi Rohimullah, Moloi Rahmatul Korim, íne de asé zin duniyar muntu aiyóre hotá hoilá, ói Moloi Saleh sáb, Moloi Zubair sáb, Moloi Rohimullah sáb, onora munafek ókkolor doror mazé sáñt dibálla, munafek ókkolor fúañre sáñt diyóre, hóde añárattú hóde repatriation ówa foribó. Hái munafek ókkol. Hoto kisimor rong bodoli bodoli aré munafek boni boni aré koumore duka dibálla, koumor hún háibálla, koumor doulot háibálla. Allaye tuáñrare endilla banaiyé de ni? Eé? Onorare bidiyo zibá di beçáiye Mustakkar, yián fúniyaré rana faisala gore sai. Ite hoto boro duka diyé de koumore. Ataullar gan gai gai aré, Ataullar gan gai gai. Ataullar gan no gai aré, ite basi ai no fare ite. Ataullar gan gai hodún moloi ókkol mara faiyé ite. Mane, tóile ítare moloi hoilé keén óibo fán lage? Eé? Yuhudir giyar dóil no te? Mane, eto boro misá gua. Tóile yar baade zidún manúic Ataullar gan gaibálla cenel banaiyaré duniyar muntu fucá hamailo, ARSA supporter ókkol bana hé tarare laik dedde. Kiyá? Óite fucá hamai faribá. Tui misá hotá hoó dine moza aiyé dua. Zidún cenel. Ar one sóna Australiyattú cóbbira. Ramzanor mazé te hoó de añí Ramzanot hoói de, hoó de añí misá hotá no hoóir. Hoó de ibá hoó de banoti, hoó de duwa manúic dóra foijjé de, tarar fothó gin hoó de hora mari aré fit gorí diyé de, hoó de murubbi ókkolor. Ó Moloi Cobbir. Endilla ainat dóil cóffak gorí dahá de Bangladec sorkare. Ziyólor bútore golar de, niyalar de, garit tuler de, lamar de, ín dahá de, ín to misá ói giyé de ni? Tui ezzon sóiyi óiye de niki? Ói Cobbir, Cobbiror bidiyo gua añí di feçair.